Sen kanday ordinge olsa da layıksın. Osnen ola bersa huzur ordinlarga jetsen boğulmuz. Rahmet. Қайырымды оқырмандар, бүгін дәл қазір біз бүгін Нұр-Сұлтан қаласында тегінші қабаттан құлайын деп тұрған қызды құтқарған Сәбит мырзамен кездесіп отырмыз. Сәбит мырза дәл қазір ғана Қазақстан Республикасы Төтенше жағдай министрлігінен шығып, арнайы төсбелгімен марапатталды. Құтты болсын дейміз аға. Құрметті оқырмандар, біз Дәулеттен қайырымдылық қоры осы Қызылорда облысы Жалағаш ауданының тумасы Сәбит мырзаның отбасына Қызылорда қаласына баспана беруді ниет етіп отырмыз. Бүгіннен бастап біз қаржы жинауды бастадық.